tome. A idemo sada mi, Davore, vidjeti u čemu ćemo nas dvojica uživati. Ovo je, dakle, tvoj instrument. Je. Koji se zove... Kantabas sa dodacima. Aha. I mogu li se ja malo igrati s njim? Možeš, da, evo probaj. Sve ti je to na magnetima, znaš, to sve ide, rastavljiv je, znaš. I ovo, recimo, često mi znaju djeca ovak tu i onda se ovo tu sve strga. Ovo je ona biciklistička klasična truba. Da. Fora. Tako, uglavnom. To moraš jače, stvarno je rastavljiv, da. Dobro, prije nego što ja nešto strgam, ja ću naše gledatelje prepustiti tebi jer ćemo ovo stvarno imati unikatnu odjavu i siguran sam da ćeš im veliki osmijeh staviti na lice. Ja ću vam se zahvaliti što ste nas pratili danas, pratite nas i dalje od ponedjeljka do četvrtka i ako se ne nasmijete na ovo, stvarno ne znam na što ćete. Davore, uživaj. Hvala. I vi isto. Pali. King of the mumble, Papa was king of the Congo, leading in the jungle like the banging mouth's bongo. Every monkey likes to be in my place instead of, cause I'm the king of bongo, baby. Ili ti svaki majmun želio bi biti na mom mjestu, ali ja, samo ja, čuj me kak dolazim. Oba! Bidi-da-ba-do-do, baka-do-ba-dum-dum, shake-a-wigga-wigga-doo-doo. Say something good to me, yeah, this world go crazy. It's an emergency, whoa, hey Bobby Marley, what's it gonna be?